Hello dolok, norok WhatsApp ni charta trick tabukbo saimanya todo tongkhu. Norok kebono last seen time phunukya khainani muchung, tei profile photo hide khainani muchung, kebono phunuk, tei status phunukya khainani muchung, je nwng phunukna muchungno phunuknano muchung. Tei nwng je borokno text khaio, o text isa twino tanjak twi nwng khainani muchung. Lamsogo ani YouTube channel o norok jotono. Tini ni video hwnkhe WhatsApp no twi. Ek number o last seen hide no twi. Nugwi mankha na norok WhatsApp three dot o click khaidi. Pore joto tola setting o click khaidi. Aboni pore privacy click khaidi. Aboni pore mo hai interface nuk mankha na. Pore last seen and online o click khaidi. Pore norok nuk mankha na everyone, my contact, my contact except nobody. Teisa tola everyone, same as last seen. Puila ni everyone o rikhe bui jotono nini last seen nuknai. My contact o rikhe nini oro je contact number tong borok simi nono last seen nuknai. My contact except o rikhe nini contact list o tongnai rokno, nini last seen phunukna muchungya rokno. Mo hai khe dot dot riwi last o tick mark o click khai ridi. Tei kaisa nobody rikhe nono kebo last seen nukya. Last ni same as last seen o rikhe nwng je time rwo o time no last seen nuk tongnai. Second number trick three dot o click khaidi. Pore setting o click khaidi. Aboni pore privacy click khaidi. Aboni pore profile photo click khaidi. Everyone o rikhe nini profile photo bui joto nuknai. My contact o rikhe nini phone o je contact borok simi nuknai. My contact except rikhe nwng je profile photo phunukna muchungya borokno dot dot riwi tick mark o ri. Last nobody rikhe nini profile kebo nukya. Number third trick. Number third o bo haino hai three dot o click khai, setting o click khai, privacy click khai. Mo hai interface nukhe norok oro status o click khaidi. Oro bo haino hai my contact o click khaikhe nini contact list tongnai rok joto nini status nuknai. My contact except o click khaikhe nwng je borokno status phunukna muchungya borokno hide khai tormano phunukya khai. Mo hai khe je phunukna muchungya no dot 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 ridi. Pore right tick mark o click khaidi. Tei kaisa last only share with. Oro rikhe nwng je borokno status phunukna muchungo, o borokno simino nwng phunuk mano. Oro bo haino hai nwng je borokno phunukna muchungo, o borokno mo hai khe dot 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 riwi last o right tick mark o ridi. Hinkhe nwng je borokno select khaima o borok simi nini status nuksinai. Four number trick. Oro bo norok haino hai three dot click khai, setting o click khai, privacy click khaimani pore message timer nukho, oro click khaidi. Pore norok nuk mankha na obo. Obo hinkhe norok jesa bosor hisab chat khai tongma phano tanjak tei wngya. Nwng tanya sa. Norok jotono saka nukho na 24 hour. Oro hinkhe bini isa tei 24 hour ni bising delete wng thanai nini chat. Tei norok tola nuk mankha na 7 day bai 90 day. Oro ba tei 7 day rikhe nini chat 7 din ni bisingo delete wngnai. 90 day rikhe 90 din ni bising nini chat. Hinkhe dolok norok jotono buji bai khna. Tei ang kha khaio ani YouTube channel norok subscribe khai ri khna hinwi. Tei moha video kwbangma naina muchung tong khe subscribe tei bell icon no sina ta pokdi.